El ronquido es el ruido que produce el pasaje del aire ante una obstrucción de la vía aérea. Va a ser mayor mientras mayor sea la intensidad o la obstrucción que haya. Entonces, este pasaje de aire, al encontrar una obstrucción, aumenta la velocidad y aumenta la presión negativa que esto produce. Al expelerse ese aire, produce la vibración de órganos a nivel de la faringe, como son pilares, amígdalas, paladar blando, que vibran y producen el llamado ronquido. Las causas son muchas y tienen mucho que ver, sobre todo con la otorrinolaringología. En los niños, lo más frecuente, las causas más frecuentes del ronquido o respiración bucal es la hipertrofia de adenoides y la hipertrofia de amígdala. Ante un niño que tenga ronquido o respiración bucal, deberemos evaluar las apneas, los problemas que pueda llegar a tener nocturno, sobre todo. Fatiga en horas diurnas, falta de concentración, chicos con problemas de comportamiento. Y en los adultos, aparte de las causas otorrinolaringológicas, que también son muchas y variadas, hipertrofia de cornetes medios, hipertrofia de cornetes inferiores, desviaciones de tabique, septoescoliosis, pólipos intranasales, macroglosia, o sea, agrandamiento de la lengua, la retrognatia, o sea, cuando nuestro maxilar inferior está avanzado hacia atrás, y problemas de mediciones cefalométricas. Entonces hay una disminución del oxígeno, hay un aumento del anhídrido carbónico, y esto te trae consecuencias, por ejemplo, cardíacas, que son muy importantes. En el niño no va a tener toda esta redundancia, pero también van a haber apneas. ¿Qué es la apnea? Porque uno habla de apnea y yo pienso que muchos desconocen el término. El término apnea significa detener la respiración en un momento dado del sueño. Mientras el individuo adulto está en movimiento, eso minimiza, pero cuando está quieto hay una somnolencia y un letargo. Se puede prevenir la obesidad, que es muy difícil. El ascenso de peso en el adulto es muy importante, porque aumenta la presión intraabdominal y esto colabora justamente a que no haya una expansión adecuada del pulmón y la frecuencia respiratoria disminuya. No alcohol o exacerbación de alcohol en la noche, no medicación estimulante. La óvulopalatoplastia es una cirugía en este momento muy importante, que se recomienda hacerla en las personas que están excedidas de peso en un porcentaje mayor de su 15%, previo a hacer una dieta, bajar, porque si no, no tiene buenos resultados. O sea, la óvulopalatoplastia vendría siendo el tallado de la porción membranosa del paladar blando. Se saca esa porción que generalmente al pasaje del aire se mueve y vibra. En el niño, adenoidectomía, amigdalectomía, adenoamigdalectomía. Extracción de pólipos nasales. Son muy comunes en Mendoza. ¿Por qué? Porque nosotros tenemos una provincia que favorece la formación de pólipos por las alergias respiratorias,
como la hipertrofia de cornetes. Entonces son causas muy frecuentes. Entonces, primero consultar y estar de acuerdo en que si se pone en manos de un otorrinolaringólogo, que en este momento es el que mejor lo va a llevar, si se pone en mano realmente cumpla y ponga toda su voluntad para bajar de peso si está excedido de peso y creerle al médico que lo está tratando que la cirugía que le va a hacer, ya sea septumplastia, turbinectomía, uvulopalatoplastía, son cirugías que lo van a aliviar en su problema respiratorio. Es muy importante, y que adquieran normas higiénico-dietéticas para mejorar el tema de la respiración nocturna. Entonces, medidas higiénico-dietéticas, y ante el síntoma del ronquido, consultar, porque el ronquido, las apneas nocturnas y la dificultad respiratoria traen aparejados otra serie de problemas mucho más importantes que no solamente el ruido.